Oh, mirad chicos, un avión de Pinipón. Vamos a disfrutarlo. Incluye una Pinipón, que si le quita el pelo y hay dos caras en todas las Pinipons. La podemos cambiar. Pues mira, en este avión se puede abrir y son como unas escaleritas. Y también se puede cerrar. Después, aquí tenemos para que la Pinipón se pueda poner aquí y conducir el avión de Pinipón. Y esto se lo puedes quitar y se lo puedes poner. Así, esto gira. Y esto lo vamos a tapar. Y también se puede abrir. Y aquí se puede poner cositas. Vamos a guardar esto. Se tienen que quitar. Después vamos a abrir nuestro avión de Pinipón. Aquí está la cocina. Aquí está la cocina que tiene las dos tacitas, las dos bandejitas, el microondas. Y aquí haces un poquito de fuerza y lo levantas. Y aquí tenemos para que ponga la comida la Pinipón. Y aquí tenemos dos sillones, así se pueden acostar. Y otra igualita. Y aquí tenemos la tele, que si nos aburre esto, la podemos cambiar. Y se puede poner así. La ponemos así, se pone así. Se pone así en el DJ. Después podemos levantar esto y se queda así como ya os he dicho. Después está aquí. Aquí hay hay como una pegatina que pone periódicos. Y aquí os voy a enseñar los periódicos que hay. Hay estos, mirad. Hay este. Hay más. Después está este. Y después este. Y aquí yo pongo los de blanco y negro y aquí los de colorines en la otra. Aquí arriba tenemos un ordenador que es de Pinipón y se puede abrir. Mirad cómo es. Y se puede cerrar. Y lo ponemos aquí. Aquí tenemos el bolso que incluye también aquí en el avión de Pinipón. Aquí en esto, no os habéis fijado que aquí dentro lleva como unos botoncitos así. Esto es lo que maneja a los cajoncitos que puedes meter las cosas. Y aún, esperad que hay más cosas aún. Aquí hay como una mesa de comidita, que si tú la giras así y así. Uy, esperad. Giras así. Hay como un periódico, un MP3, una libretita y también lo puedes cambiar. Cuando lo cambias se puede poner así. Después podemos poner nuestra Pinipón. Se puede poner aquí, hacer un poquito de fuerza así, moverlo así y se puede levantar. Y va el DJ. Aquí se puede poner las Pinipons para que bailen. Por ejemplo, así, esperad. Así. Come on, Pinipón, come on, Pinipón. Y después
hay dos de estos. Un 10 y que se puede poner así. No. Después la bola se puede girar. Después puede cambiar los DJs, se puede poner esto. Y después incluye pues dos móviles en lila y en amarillo. Por ejemplo este. Vamos a poner la música con el móvil. A ver, ¿qué quería? Así. Aquí hay como hamburguesa, un tenedor, un cuchillo y Coca-Cola. Después aquí hay un té, un tenedor, un cuchillo, un huevo, patatas, verdura y barbacoa. Después las tazas se pueden quitar y poner otra vez. Vale. Se puede poner así o así, como queréis, y se puede guardar. Y ahora tenemos aquí una pegatina que lo pone aquí, y aquí podemos abrir esto, queda como una manta para que duerma, como un ping-pong que puede dormir. Aquí tenemos dos platitos, como por ejemplo este. Aquí tenemos un sándwich, una magdalena, una pizza, por ejemplo, de azúcar o algo así. Mira qué cosas tan pequeñas son de ping-pong. Que aquí tenemos un tenedor, una cuchara y un tenedor. Y aún podemos disfrutar más, que ahora vamos a jugar con nuestro avión de ping-pong. Y esperar, que hay más cosas aún. Abajo de aquí hay como una cosa blanca que hace así. Que esta ping-pong pone las monedas aquí. También incluye en el avión dos maletas que no se pueden ni abrir ni nada, solo una amarilla y una verde. Y las vamos a poner aquí. Vamos a poner con el agujero que tiene, y esto también vamos a poner los sillones. Y ahora vamos a jugar con nuestro avión de ping-pong. Aquí yo antes tenía el coche que se podía jugar, y después me compraron la moto, la diferente, que ya tengo dos de estas, y van a elegir la moto. Y esto, el coche tiene algo especial que se puede poner así y se puede poner así. Ya tiene su maleta, y después esto se puede separar y poner esto aquí, y esto se puede poner así, ¿vale? Y se puede abrir esto, y también se puede abrir aquí esto. Y vamos a jugar con nuestro avión de ping-pong. Hola, quiero una entrada para un viaje a Londres. Vale, pon tu maleta aquí. Pues la ponemos aquí. Y ya está, ahí aparca. Hola, quería un viaje a Sevilla. Vale, incluye aquí la maleta. Vale, aquí. Y esto es el avión de ping-pong. Y la ping-pong se puede poner así y lleva el conjunto. Y ya está.